di YouTube channel Klinik Mahaba atau Joko Mahaba pada hari Senin tanggal 31 Agustus 2020. Dan ini pasien yang selanjutnya sedang ditotok refleksi saraf. Namanya Bu Kusniati. Tekanan darahnya 126, paru-parunya 86 dan jantungnya 101. Dengan kadar gula 277 dan kolesterol 174. Dengan fokus sakitnya nafsu makan, asam lambung akut, migrain, insomnia, batuk bronkitis, saraf tulang ekor, sesak nafas, pengapuran, dan juga diabetes. Kemudian di depan juga ada pasien yang sedang didolping kaki. Pasien yang sedang didolping kaki. Dan di depan yang sedang mengantri. Dan ini sedang ditotok refleksi pada bagian kepala, kemudian pada bagian saraf leher, kemudian selanjutnya direfleksi pada bagian perut, yakni pada bagian asam lambung akutnya. Kemudian ditotok refleksi pada bagian kaki dan pada bagian betis. Kemudian ditotok refleksi pada bagian telapak kaki dan juga jari-jari kaki nantinya. Dengan fokus sakitnya asam lambung yang berada pada urutan nomor 15, yakni pada bagian lambung. Kemudian pada bagian batuk bronkitis pada urutan nomor 14. Kemudian juga saraf tulang ekor. Titik refleksi pada telapak kaki. Dan pada saat ini sedang ditotok refleksi pada bagian telapak kakinya. Kemudian direfleksi menggunakan alat dolphin untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Sakit banget. Aduh. Selanjutnya direfleksi menggunakan alat dolphin untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi saraf. Selanjutnya tahapan yang kelima, direfleksi menggunakan metode aliran listrik. Yang pertama-tama diolesi dengan air asma terlebih dahulu. Kemudian ditekankan pada bagian saraf inti, yakni pada bagian saraf sendi lutut.
Dan selanjutnya kaki bagian kanan. Selanjutnya direfleksi pada bagian saraf leher dan pada bagian saraf punggung. Dan apabila pada bagian lengan bergerak, berarti direfleksi pada bagian plexus brachialis yang mengontrol pergerakan lengan dan juga tangan. Cara fungsional itu.